A domenica Pasqua del 1900, l'opata terra, che si è stasuta sempre in deprimore, di buonissimo umore si scatta in Mersessette, che ci chiamò a San Pietro e le dicette «Pie, siente, stamattina è una bella giornata e l'aria è fina, fina. Vorrei fare una scappata in terra. Che te ne pare!» «Ma!» Dicette San Pietro, santa napoletana è in parabisa capa guarda fortuna. «Ma! Lei siete il padrone! Pulitevi da terra!» «E fate pure!» «Però, vedete, francamente, la terra è un po' afflattiva, ma vi sa disgustà!» «Ma che? Che dici? Su, vestiti, scendiamo! Dove ci fermeremo? Dove andiamo? Napoli! Che? Ti pare?» «Eh! Sì, signore! Se dice, vi da Napoli è un po' muore!» E senza perdere tempo, all'appellà, San Pietro se va stetto come il foo, nu pantaloni inglesi a quadrigliè, nu gilè come portani i cocò, tutto piselli verdi in campo blu, cappella tuba, cravatta a rabà, scicco stifelio di color rapè e un piccolo bastone di bambù. «Sto bene? Elegantone! Andiamo, dunque!» «Eh, ghiamma! Quando ma vigliè io ando!» Ed in un batter d'occhio, eccoli a Napoli in mezzo Piazza Dante. «Upa tatern! Vutai l'occhiatturna! Scanzai nutramma! Sommattai talent!» È proprio come un sembrice murdale, ma però con accendo forastiero dice «Sai, caro, male mica male questa vostra città! Mi fa piacere assai di rivederla! Ci mancavo dal secolo passato, ma proprio ha molto, molto migliorato!» «La statua qui davanti, cosa l'è? L'Aligherio?» «No!» dicette San Pietro. «Questa è Dante, grande uomo! E questa sulla mano destra è la famosa chiese San Michela, quello è il liceo Vittorio Emanuele, più sopra c'è il museo. «Questa è rimbetta! È il cappè di Dio Dati! Ciò l'immassetta a dieci minuti! Entriamo pure!» E io, signore, trasetti in quelle belle sale ornamentate e San Pietro di Cetta al cammeriere, favorito due mesi a limonato. Erano dieci e mezza, e la giornata era bella. A mille a mille passivano la gente per mese a strada e in coppie marciapiede e v'arriva miscato, femmere uomini, grossa e pizzerilla, nutricio, serva, prievate e assurdate. «Ho qual vista gentile!» dice tuo pataterno, posando un cucchiarino. «Ma com'è che si dice, caro, quel mio pierino, che la terra è infelice? Ma guarda, guarda un po' che movimento, che scena pittoresca e che allegria!» «Via! Son proprio contento!» «Beh?» «Pietro!» «E parla, vecchio brontolone! non sei della mia stessa opinione!» «Sì!» risponde tuo vecchio, «è opera vostra e certamente tutte che sta cà, certi che io può negà, però vi siete presa l'immunata!» «Sì, ho finito!» «Embè, usciamo!» «Signori a tutti!» «Buona passeggiata!» «Dunque, dicevi?» «E caggia Dio!» «Guardate!» «Tanitamente attorno!» «Che batite?» «Che va pare?» «Dicita!» «Dio guardai spaventato!» «Mi esastrata storta, struppia, giocata!» «Giovane bicchierilla!» «Ogli uno senza scarpe!» «Bicchiarella appogliata ai bastoncilli!» «Scartellata!» «Malata!» «E certò chi ha rassuto, chi ne lacrime!» «E mano secca!» «Aperta!» «Stannuta!» «Ah, carità!» «Stà voce!» «E voce a centenari!» «Sandetta a tutta parte!» «Disparata!» «Strellà!» «E quasi alla paretta!» «Dinta nega e a lontana!» «Sandio stessa lamenta!» «Ah, carità!» «Cuna rasella amare!» «E all'iscienne sa barba francescana!» «San pietre su spiraia!» «Non c'è che fa!» «Ma non vi farà sturnate!» «Santite a me!» «Moi ammungiamo a cà!» «Piuttosto, quando siamo in Paravisa, se ne riparlerà!» «Come?» «Non ho capito!» «Opa da terra ne capuziava!» «Parlavissa solo!» «Teneva mente in aria!» «Tutto insieme!» «Vece segno che ha amano!» «E non un solo scennetto sulla terra lentamente!» «Lo stendettero a terra in mezzo a Piazza Dante!» «Santanare d'angelo tutta pastuta e vela!» «Gia monturaino dinti poveriella!» «E sopportaino in cielo!» «Figurateveno poco sta mappata!» «Ca pallare ogni tanto sabbuffava!» «Se sbuffava!» «E viaggiava un coppoviente!» «E leggende chiude mille!» «Figurateveno poco con salate e cammouine!» «Chi chiedeva!» «Chi rive!» «Chi alluccava!» «I mamma poca!» «Chi cantava!» «Chi chiamava!» «Ne da dopo!» «Eppiccio!» «Anna nè!» «Un fortinò!» «Ma doiamo!» «E baggio le spie!» «Chi s'ha fatta la pippa mia?» «Professore!» «Pronta!» «Addo state stocchi un coppo!» «A voi sapete!» «A barata addosputata!» «Ma che chiami il tuo pallone?» «Petani se non mi sono!» «Chè?» «Passa là!» «Non buttare!» «Sare che è mano!» «E che amata va a stucano!» «Appena mi sapete in Paravise, l'angelo mi sa all'erba in una vallata se fermai in un baranza e pusai in una mappata che per due o tre minuti se muoette riusciate per terra e tutto insieme sarà per te stesso!» «E se sentite la voce di nome che diceva all'arte «Uscite, miei signori!» siamo arrivati!» Mi sono scampagnata dove nasceva vicino a violetta e a margarita coppa all'epera corta che luceva come un voluto infuso quattra tavola pronta e apparecchiata all'uso dei meglio ristorati ma pareva che dicessero «Venite!» «Va venite a mangiare!» «E che c'è steve il posto!» «A meglio carne!» «O meglio pesce!» «E frutti più assortiti!» «Chiu gentile!» «Chiu fine!» «A mila!» «A vero!» «Fanucchilla!» «Fananas!» «Somolone!» «L'uva!» «Noce!» «Banani!» «Mandarine!» «Tutto!» «Benedì!» «Fora stagione!» «Vine paesana!» «E vino imbuttigliato!» «Col suvero d'argento!» «E l'etichetta!» «Liquori delle frabbe che premiate!» «Curassò!» «Strega!» «Cumme le anisette!» «E in mezzo a questi!» «Mana sorpresa!» «Quacca poveriella furastiera!» «Prefini!» «Vischi soda!» «Marca inglesa!» «Avi tantissima!» «I miseria e nobiltà!» «Va ricordato?» «Quando so sciamucca!» «E che là di stracciuno!» «Con l'acquolina in bocca!» «Guardano in coppa!» «Dava le mangià!» «Che la bella!» «Suppieri!» «Maccarù!» «Non vi dico altro!» «Per quasi mezz'ora!» «Ata non si sono detto!» «Miesa tutta sta gente che mangiava!» «Soglieva e sceglieva a piacere!» «Ca ho rumore delle piatte e dei furchetti!» «E un drin drin!» «De bottiglie e dei bicchieri!» «E all'urde modo pranzo!» «No poco fatto avvina!» «Sai, sai!» «Noi ciocati una trentina d'anni!» «Doi, tre volte!» «Tussette!» «S'attrazzai!» «Sputai!» «Fecano inchina!» «E sto brinnese!» «A voce auta!» «Facetta!» «Compagna e caro amico!» «Premettete!» «Ca sto bello signore che ci ha fatto l'onore ci ha invitato a coppa a bevere e a mangiare!» «Io gli rivolgo nella sua presenza come attestato di riconoscenza quattro parole per ringraziare!» «Grazie!» «Grazie, signore!» «Grazie vuol dire che a nomi tutti che sti sfortunati che si sono saziati e capo a prima volta senza stendere la mano i miei salari addorosi in questo giardino hanno provato il brodo, la carne, il vino!» «Eccellenza!» «E combattete sti parole che sono napoletane e non so italiano che mi fa merdare!» «Io non ne ho già potuto storiare!» «Non mi posso applicare!» «Guardate!» «Io non mi avevo!» «A che sono nato!» «Io non bevo a nessuno!» «Socciacate!» «Guardate!» «Socciacate!» «Eccellenza!» «Ecca pietà!» «A voce alla mancaia!» «Ciagneva!» «A mano che tenevo il bicchiere sa che lai chiano chiano io posai in coppa tavola e se stesso come se il vino fosse risturbato se chi hai lentamente in ditta nocchia e cadenne assettate e abbandonate fissai d'indoppacando gianche l'occhia» «Oi, suona, suona!» «Suona che tene parte all'Oriente non t'abbence, Principo Rignanto, i suona!» «E viene tenna lentamente in ponte e pede fermata a cannante e sì sì piatus e sì potente stiene una mano e addurma tutta quanta!» «Viene, c'è suona!» «Tamanna San Giuseppe a Battalemma!» «E sotto a porta chiede un mostro a via con un rame viola e a Vergine Maria!» «E chi ti chiama a casa, suona, tu lo sai su chi le ca' contenta non se scetano mai!» «Viene, c'è suona!» «E tu unchiude l'occhio, doce, doce!» «Come unchiudista a Gesù Cristo in cruce!» «Ma l'ombra nera la camminava a priessa!» «L'ombra lunga e leggera che appena si aveva detto si fermaia, si calaia la ferraia e ho strignette in te braccia forte forte!» «E con una fine voce la dicette!» «Vatten! Fammi passà! Sua morta!» «E mo che dice?» «Dicette a San Pietro o Padaterno!» «Guarda!» «Non è meglio così!» «Tutta sta gente durmantata e innocente ma un'coppa a terra che tornava a fare!» «Dopo un'ora felice che è passata, guarda!» «E' passata in dall'eternità!» «Là!» «Guardata!» «Là!» «Là!» «Ca mano stesa e trattenendo l'occiata San Pietro e la mustaica quaccaruna che era un'masa esata, ma va votava attorno e si muoveva!» «Là!» «Na femmana!» «Echella, come fosse un pazzuto, camminava, correva, ciampagava e cadeva e saesava e fuglieva!» «Ciamata!» «Là dove va?» «Zitta!» «Ricetto pataterno!» «Zitta!» «Lassava!» «Lassava!» «Curreva!» «Fuieva per nanzi i compagni passando che non si muovano più!» «Sperduto!» «Abaluto!» «Chiagnenne!» «Tramman!» «Bauruto!» «Sbattuto!» «Curreva!» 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 «In dall'ombra!» «Dendo silenzio dalla sera!» «Nannina pazienta!» «E senza sapere che io addueva!» «Curreva!» «Curreva!» «Infiacchè tutta insieme!» «Uddia!» «Sasandetta manca sotto i piedi del terreno!» «E acce la cadetta!» «Scina!» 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 «Povrella!» «Ca in da notte chiene stella!» «Na palummi notte para!» «Cuno triemma l'intescella!» «Scina!» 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 «Va!» «L'aria è a toia!» «Ti porto vinta!» «Si ti distracco e ti abbandono!» «Cinuto e ne fai ciente!» «E quant'ate va arrivare?» «Ma mo!» «Luce una lontana!» «Luce!» «Luce!» «Mali una!» «E sull'uma!» «E la luna!» «La luna!» «Gia fa umare ad un'argentà!» «Scina!» «Scina!» «Si è arrivato!» «Guarda!» «Hai là, Napoli!» «Hai là!» «Sul'izzontaje!» «Guardai qua!» «Guardai là!» «Sul'izzontaje!» «E trovai finalmente la via da casa sua!» «Su una palluna assanteliggia!» «E dinto viso scura!» «Sciugliava un coppo mura un'arraccia e luna!» «Ninna!» «Ninna! «Sto qua!» «Mamma è tornata!»» «E a porto» «Mezza aperta» «Mezza anchiusa e nuova Sce» buttai con una spallata, tra sette e furia, corretta addostevo piccirilla dintano sportone, sacalaia, che il povero uaglione che appena appena teneva un mese s'annuziava che manella stese. Nanninella ha pazienta, l'arravugliai dintano scialla vecchia, s'opigliai in braccia, s'ostrignetta in pietta, e dintu chiare l'una, e asciuttando sull'occhia o mantesina, la detta latta, e s'addormetta anzina. Grazie per la visione!